Nej kuj sau ntawv ntau ntau rau kuv tias kom kuv txiav cov video zoo yam no rau nej yom, tab sis kuv tsis vaab thiab ces kuv los xaa daim no qhia nej, nej mus txiav nej na, saib kom tas nej thiaj txiav tau. Nws txiav yooj yooj yim xwb yom. Ua ntej no ces nej nkag rau hauv lub Play Store yom, lub mus rub app, rub cov niag khaj ntawd na. Ces nej sau, yog nej lub xov tooj muaj ntawv Suav no ces nej sau phas xas Suav xwb yooj yim dua yom. Nej sau ib yam li kuv sau no na, kuv mas kuv rub tau nws twb tawm no, nej ntaus tus ntawv Suav yam no yom, ces nws tawm los yog lub no na, kuv rub tau ces nws pawj lawm xwb. Ho tsis li ntawd no ces koj mus sau phas xas Askiv kuj laib yom. Koj mus sau phas xas Askiv, ces koj sau ib yam li kuv sau no kiag nws thiaj tawm na. Nws muaj ntau ntau lub thiab tab sis kuv mam li qhia nej hais tias nws yog lub twg yom. Nws yog lub daj daj, kuv muab tso rau ntawm no na. Yog lub uas muaj ob lub ntsej muag ab tas laus daj daj sib khwb ntawm no na. Thaum nej phim li kuv phim saum no yom, nej ntaus phas xas Askiv yam no kuj laib, ntaus ntawv Suav kuj laib. Tsis muaj ntawv Suav no ces ntaus phas xas Askiv. Ces thaum nws tawm los ces nej yuav pom lub daj daj no na, lub ob lub ntsej muag sib khwb daj daj no yom. Kuv twb tso tib si rau ntawm no thiab nej thiaj li pom. Ok, tawm los lawm. Nws muaj ntau ntau tab sis nej yuav tsum mus luaj lub muaj ntawv Suav xyaw na yom. Kuv no mas kuv txiav lub no xwb tab sis tsis paub lwm tus yog lawv txiav lub zoo li cas na. Ces nej download los ces siv xwb yom, nws txiav yooj yooj yim xwb. Nws tsuas muaj li no xwb na.